Assalamualaikum ardақты ағайын. Қалайсыздар? Мына бүгін бізден Тараз қаласынан Есен ағамыз келіп отыр. Үлкені осы қара тұлпарды көріп ұнатты. Бұл кісіге өзінің біздің YouTube каналдан, Instagram'dan осыны бақылап, ерінбей осы рахмет сізге Есен аға, что осы жаққа келіп бізді көріп, осына сапалы көлік алып жатқаныңыз. Бұл көліктің тағдыры қандай? Бұны Япония Japon eli Koreya'ga çıkarat. Son Koreya'dan osu özümüzdün kazaklar biz sıyaqtı. Eşen ağamızdan. Ya. Özümüzdün elge ağalar sıyaqtı, sizler sıyaqtı, basqa kişilerge de osunda buyursun. Sonu osulay alıp kelgenbiz. Taza bu Japonski zborka deydi, Yaposhka deydi. Endi osu zamanın sözüne qaray jastar aytadı qoy endi. Bu Yaposhka, anom mınow emes, Rossiyski bizdin janağı Қытайдан жинайтын, басқа қылатын, ондай емес, бәрі керемет. Өзіңіз енді сапасын көресіз, айдайсыз. Мынау құтты болсын. Көлігіңіз мені бүгін номерін бәрін шығарып бердік. Бір ары кетсе бір 4-3 сағат кеткен шығар. Иә. Иә, өзіңіздің бір недеріңіз бар? Мына бірінші құттықтап қояйын. Ой, рахмет. Иә. Игілігіңізге, жақсылығыңызға мініңіз. Рахмет. Жеңгенді көп алып жүріңіз. Ой, рахмет. Иә, құтты болсын. Қашан алдым мені? Иә. Құрметті, құрметті мынау Медина группының мынау қазір осы сәтте директормен тілдесіп тұрмын. Осы менің таңдаған Кореяда Кореядан келген машина Японияның осындай рафштері мінсем бе деп армандап едім. Мынау бүгінгі аптада мінекей 3 күн 4 күннің ішінде осы машинаны өзіме оформить етіп мынау 261 АИ деген 08 Тараздың сериясын осы Шымкент қаласында қазып алып отырмын. Сіздерге көп-көп рахмет. Мінекей жұмыстарыңыз жана берсін. Мінекей құрметті клиенттер, осы Медина Гроптан келіп машина алыңыздар. Мен тағы да 1-2 машинаға заказ беріп кеттім бұл кісіге. Құда қаласа мінекей келеді құда мінекей. Қолдарыңыз жүре берсін. Рахмет сіздерге. Жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Үлкен шыңдардан жете беріңіздер. Рахмет. Әумин. Рахмет аға. Мені осындай көлік сіздерге де бұйырсын. Келіңіздер, тапсырыс беріңіздер. Біз өзі біраз жыл болды жұмыс жасап жатқанымызға. Халықтың сеніміне, халықтың пайдасына істеп жатқан ол дәлел. Көп адамдар біледі. Иә, соған қарай осындай тұлпарлар сіздерге де бұйыра берсін. Ал келіңдер, суретке түсейік. Иә. Келіңіздер сіздерді бірге келген тарады. Келіңіз, иә. Мына боксы Кореяда болған екен. Иә. Жұмыс істеп. Мына рахмет сіздерге. Келді, Олжас шүгір жүгір. Олжас салам келсін. Иә. Олжас. Келсін, иә. Олжас. Олжас. Таза кореец сияқты ғой? Иә. Японец сияқты ғой? Иә. Музыкант. А, музыкант па? Иә. Бір өлең айтып жүрсе, йо-йо деп, японский өлеңдер. Екі осындай электрокар еді. Біреуін Алматы қаласына сыйлық қылдық. Екіншісі қалды, екіншісін сатып жатыр. Алатын адамдар болса, хабарласыңыздар. Осының астында, видеоның астында номерлер бар. Жақсы.